Valdo Rohaka suur isiknäitus lauluväljakul oli maha võetud. Tööd viidud tema Merivälja koju, kui see süttis. Põhjus on siiani teadmata, kahtlustatakse süütamist. Ära põles hulgaliselt maale, nii Rohaka enda kui teiste omi, kuid mõned õnnestus siiski päästa. Ka see maal on kistud leekide käest, mis juba maali serva on söönud. Rohakas oli julge mees. Nii inimese kui kunstnikuna. Kui ta maalis, siis olid tema värvid jõulised, kontuurid selged, vormid ekspressiivsed. Maalides akti ei kujutada alasti naise keha hillitsetult, vaid väga kirglikult. Siin on 60-ndate kunstikunduse vaimu, mil kunstnikud maalisid üldistatult, sest neid huvitas nõukogude ühiskonnas elades tõde. Mitte dekoratiivne pealispind. Arvestage, et valitsused tulevad ja lähevad, aga kunst jääb. Olevat Rohakas kunagi KGB ülekuulajatele karjunud. Põlenud servad sellel tõde otsival maalil ütlevad meile, et Rohakal oli õigus.